Juga sih lu. Ngayap mulu sih lu. Orang mah kalau jadi hewan dipiara kudu ngerti. Tikus udah mulai banyak. Tangkap. Garot dan dilepas. Makan doang kerjaan lu. Assalamualaikum. Salam. Lu di mana? Lu lagi ngapain melongo aja? Agak, duduk. Wah, lu gue lihat lagi bengong aja. Kayak ayam kelolodan karet. Jangan suka bengong. Kemarin ayam gue nelen karet. Mati. Lu mana nyumpahin gue mati kalau begitu mah? Ya kagak. Maksud gue begini, kalau lu mati, ntar kan gue ngikut tahlilan. Ngikut tahlilan kan gue dapat berkat. Buset. Iya kan ngomong-ngomong dari mana ini? Lu jangan tanya gue dah. Udah kagak boleh nanya orang gue tamu. Lu udah jauh. Jauh sampai ke istana. Lu ngapain ke istana? Ngapain? Lu ngecek. Lu ngecek apaan? Emang apaan pangkat lu? Mau ngecek istana? Zaman sekarang itu perempuan pada bawa pistol. Terus kenapa emang? Ya itu di istana. Bagaimana di rumah? Nah, kalau di rumah kan pistol udah lu kandut aja. Bukan begitu. Kemarin bini gue begitu dia mau keluar, tetep gue periksa, gue rabah, gue check up. Dulu. Lu rabah apanya? Ya badannya. Ngeres pikiran lu? Ya bukan lah, kalau bini pakai lu periksain mau kemana-mana. Lu kagak percaya banget sama bini? Bukan, gue takut dia bawa pistol. Tapi alhamdulillah ada. Bini gue begitu gue cek kagak bawa pistol dia. Baunya apaan? Tapi bawa gunung dua. Lu dasar lu. Hei. Nah, apa? Kayaknya kita kongkoh kurang enak nih. Emang maksudnya? Kalau nggak ada kopinya? Lantas aja lu bilang aja lu pengen banget ngopi. Ya lu tuan rumah tahu diri dong. Maksudnya kalau ada tamu selalu harus gue bikinin begitu? Lah iya. Ya kan lu baru sampai. Kita belum ngobrol-ngobrol kecil, ya kan? Ya, itu. Ya lu tunggu sini, ya, gue bikinin. Iya dah. Kemana-mana, iya. Gue bikinin lu kagak ada lagi. Ah iya. Gua demen punya temen tahu diri dia. Kan begitu kalau punya temen Maya. Begitu tamu datang udah langsung disodorin sama kopi. Kan begitu. Itu namanya baru. Lu ngomong mulu soal kopi tuh. Kopi. Gua malipun gua nggak kemana-mana, manjak lagi sepi. Kalau soal kopi aja mau gua punya. Oh punya? Gila itu. Minum dah. Boleh nih gue minum? Lah ya minum, gue bikinin bakal lu minum. Apa? Panas. Ya kan baru banget dibikin. Iya. Kalau tadi pagi kali. Asik. Belum. Gua kata udah lu. Kenapa? Top. Lu tahu selera tekawan. Maksudnya? Kagak pakai gula. Emang gula gua nggak ada. Makanya gua nggak kasihin gula. Kagak ada gulanya sebab bini gua nggak punya. Oh begitu? Iya. Pelit amat ya? Bukannya masalah pelit, emang lagi kehabisan gula. Begitu, dan iya. Gua emang diperiksa sama dokter kagak boleh banyak gula. Oh kagak boleh banyak gula? Iya, gua udah manis. Iya. Kenapa sih lu masih ciplakan aja? Kopi udah gue bikinin. Rokok. Kenapa rokok? Gue pengen rokok, mulut gue asem ini. Emang lu doyan rokok? Doyan. Ada gue punya kretek, lu mau? Nggak apa-apa, gue mah apa aja doyan. Oh, yang penting tembakau. Tinggal batang nih. Iya. Alhamdulillah. Iya. Korek mana korek? Gue nggak punya korek, lu punya korek? Kagak ada. Kalau nggak ada nggak usah ngerokok dah, ya kan nggak ada koreknya. Iya kan? Kalau ada koreknya lu sundut, kan kagak ada koreknya.